Stamford Bridge ko bagenda babwira abasore bwitwa Eddie Howe bati nibyo turi equipe y'abajene turi equipe navuga ngo atanu natwe turiko turashika no mwaka timugaba amanota 3 no muzi turayacura Conor Gallagher yajabona mu gitsindo nako Michael Mudrik yajabona mu gitsindo kintu cyabonye Cole Palmer kuri pass yawe na Enzo Fernandez mu gihe watanguye kugurura izamu Nicholas Jackson tsinda bitatu kuri bibiri by'abasore bo witwa Eddie Howe Chelsea de Bruce batsinze mugabo kwikura mu kibanza cya 11 biracyabaye umuzi wibuye equipe ya Chelsea nkuko ari kura bivuga ne equipe nubwo yarayitsinze urukino rwejo novuga ko atacahindutse muri Premier League bivanye nuko nabo baramaze bariko bitwara nabi no muzi mu kibanza cya 11 ne equipe ya Chelsea tubona ko sezo ya 2023 ishira 2024 bakoresheje amafaranga menshi mukuru kwita abakinnyi bagiye batandukanye ni n'uyu mu president wa Chelsea umusaruro uyu mukocha Mauricio Pochettino ari karamuha ntabwo wana anawushima bivanye n'amahera ari karakoresha muri equipe ya Chelsea kandi ugiye kora equipe ya Chelsea ukaraba umukinyi ku mukinyi ne equipe ya Chelsea ubona ko isa abakinyi bagiye bakomakomeye uhereye mu igoro ukaza inyuma ukaraba abakinyi bahari ukaza hagati mu kibuga akaroreka hafi uyu Moise Caicedo na Enzo bari miliyoni amajana 2 zirenga n'abakinyi babiri gusa ahubwo zigomba gushika amajana 3 uri kurabyumva n'abakinyi babiri gusa nushize ko aba bantu kamahera baguzwe nushize ko aba Mudrik amahera bajeko ni equipe ya Chelsea ubona neza yuko ni equipe ubona ko umukoca nawe uravye ibyo amaze kuba yiregura akafata Jeff equipe nshasha ntiramenyerana mugana ko nabakinyo nako agira amarani ikiringo hafi cy'umwaka ndagomba twinjirane mu niyo nako kano wari winjijemo ni Chelsea de Bruce abafashe novuga ngo abakinyi bafashije gutwara igikombe cya UEFA Champions League bari kumenyereza Thomas Tuchel birukanye abakinyi ba Thomas Sore nk'aba Pulisic genda basezera basore ba Andreas Christensen basore ba Antonio Rudiger bose batandukana n'ikipe ya Chelsea ubwo bita Todd Boehly aza kugura n'ikipe by the way hafi miliyari zigomba gushika 4 azana hafi amafaranga agomba gushika muri yaridi niyo bakoresheje mu gura n'igurisha bazanye abasore ba Enzo Fernandez bazana ba Moses Caicedo bazana ba Michael Mudrik bazana abasore ba Christopher Nkunku hafi miliyoni zigomba gushikijana abagenda ku ruhande rw'agati bazana abasore nka Conor Gallagher muri rusange ikipe ya Chelsea vyankiye he cyangwa bagize iyo panic buy yabo basore novuga ngo nagiye ntanga karero mu miseze mvuga ati Chelsea yabaye nka wa muntu ushobora guha amafaranga aze kugura ikirato cyangwa impuzu atigenda guri nk'iduze n'ibirato ugacwitana ukagenda ukagura nk'amashati asa kuko waza kuraba abakinyi bo kwa Chelsea bose bafise football imwe rero muri rusangi Chelsea de Bruce anuko bavuze tireka tuvavana no bita umusore yanace Frank Lampard novuga ngo yaje no asubire bo bita Thomas Tuchel ariko atereka tuzano menyeza ari experimenté uwo bita Mauricio Pochettino yaravuye kwa Tottenham Hotspur yaravuye kwa Paris Saint-Germain vyase mugabo no musi turiko turaba kipe ya Paris ya Chelsea de Bruce si ya kipe novuga ngo itinyitse ku mugabane wa Buraya ndetse na cyane cyane mu gihugu cy'Ubwongereza ugiye kuraba duhere ku uyu mukoca asanzwe aramutswa equipe ya Chelsea yiswe Mauricio Pochettino kwa Tottenham yavuyemo muri kimwe cya kabiri gishishanya nyuma muri inde muri Champions League kandi yari kwitwara neza muri Premier League ariko mo n'aba Deliar ne yabadugije aba ba Eriksen bari muri equipe ya Man U aba ba Harry Kane bari kumwe amazina agiye atandukanye yari muri equipe ya Tottenham ariko azavyitwaramo neza ashava kwa Tottenham ajya kwa Paris Saint-Germain kwa Paris Saint-Germain novuga ko yarafise equipe iteye ubwoba yarafise biswe ba Neymar yarafise biswe ba Lionel Messi yarafise biswe ba Kylian Mbappe ba Marcos Verratti ajya no bari ba Leandro Paredes ba Yohan Bernat naho nyine vyamutaye kuwa amazi vyamwankiye kuko bari bamuhaye mission yo gushika yo gutwara UEFA Champions League ivanye n'abakinyi bari bafise mugabiza kuba vya kwa Paris Saint-Germain banahita bagirane banahita bamusezerera urumva n'umunsi ashitse kwa Chelsea novuga ko bagerageje amuzanira abakinyi novuga ko bari ko bagenda bitwara neza mu maklebe yabo Arura Enzo performance yaraje kwerekana muri Coupe du Monde no kwa Benfica n'ibiharuro vyiwiwe Moses Caicedo yaravuye kwa Brighton ikipe ariko iratsinda buri match yarahetse equipe ya Brighton uyiswe Moise Caicedo nkuko muri mu Budage kwa Leipzig yari kagenda amere bite yari kagenda atsinda ibisindo byinshi nkuko kwa Chelsea nkuko afite ibisindo bingahe ahubwo amaze gukina match zingahe ko arico kibazo uri kuravyumva tukava kuri nkuko
novuga mu bakinyi yazanye atari uyu Palmer novuga ko yadugije urwego rwiza aje muri ekipe ya Chelsea avuye muri ekipe ya Man City bivanye n'umwanya bamuhaye kugeza ino saha abandi bakinyi bana ko bitari kubiraza bagendera neza rero novuga ko ni nkuko utugiye tushobora kubona uyu Mauricio Pochettino avuye muri ekipe ya Chelsea akaja mu yindi ekipe akazona bazanye undi mukoci wasanga uwo mukoca atwaye Champions League nkuko twabibonye byakozwe na Thomas Tuchel muri ekipe ya Chelsea birukanye uyu ariko uravuga Lampard muri ekipe ya Chelsea hacha haza Thomas Tuchel acagenda atwaye igikombe cyande cha Champions League agihejeje ekipe ya Chelsea tushoboye kubona uyu Mauricio Pochettino yirukanwa muri ekipe ya Chelsea tukabona bazanye undi mukoci ukabona ekipe bivanye n'abakinya fisi ukabona ekipe yagize ntayibyaje umusaruro agiye gutwara Premier League cyangwa gasanga atwaye UEFA Champions League muguno mwaka ukina UEFA Champions League umwaka uzaho ntibinagikunze bivanye n'ikibanza Chelsea irimo muri Premier League iri mu kibanza cya 11 raba matches zigaye muri Premier League kugira championa ya Premier League igende he ubwo cyo n'ikibanza Chelsea irimo ukina inuze Champions League mu mwaka uzana ikintu gigoye kuri ekipe ya Chelsea nuko bimeze kwa Chelsea de Blues ari nako twinjira hano ijoro ry'ibitangaza ijoro kabisa ry'intsinzi ijoro ry'imibabaro ijoro ry'umunezero kuri bamwe UEFA Champions League akaririmbo kanditswe na Tony Brighton kuva muri Grande Bretagne niko kaza kudushikana ndavuga isaye neza ijoro kuri uno munsi ku kibuga Estadio Olímpico Luís Companys kibuga cha FC Barcelone kibuga navuga ngo bariko baritiza uno mwaka mbere ko barindira Spotify Company kirasanurwa ku rwego rwo hejuru abasore witwa Xavi Hernandez baraza kuba bariko barakira abasore witwa Francesco Carizona Xavi Hernandez mbega bimeze gute ku mukenyuro w'abane batatu Marc Andre ter Stegen mu igori nyibisanzwe Ronaldo Araujo na mugenzi wa Inigo Martinez yo Cancelo kuri gatatu agire kunde kuri kabiri Sergio Roberto hagati mu kibuga Andreas Christensen Ilkay Gundogan Lamine Yamal Robert Lewandowski Joao Felix mugiye kurundi ruhande kwa Francesco Carizona Alex Merete Juan Jesus Leo Ostigati Giovanni Di Lorenzo kuri nimero kabiri Pascal Mazochi kuri nimero gatatu Hamid Traoré Trazgani Robotka Andre Frank Zambo Anguissa barondera ibitsindo Kvaratskhelia Victor Osimhen Matteo Politano abataza kuboneka kwa FC Barcelona Rafinha Frankie de Jong Pedri Gonzalez Alejandro Keita Balde Ferran Torres Marcos Alonso Pablo Gaviria umukenyuro murabumvise abakinyi bashobora gutanguzwa mu kibuga ku mpande zose murabumvise FC Barcelona imaze gusezerwa n'imigugera basezerwa na AS Roma yo mu Butaliyano basezerwa na Juventus yo mu Butaliyano mu mwaka mu myaka ibiri heze babuze qualification bari mu mapure na Inter Milano bababuze ko amanota agera kuri 3 kugira ngo babandanye muri kimwe cya munani gishiri cya nyuma babona kwerekeza muri Europa League uno mwaka bari kumwe na Napoli iri joro ukino gwabo bavanye ubusa ku bundi igitsindo kimwe ku kindi rino joro bagomba gutandukana ari no magiye muri quart de finale equipe ya FC Barcelona equipe novuga ko hacigiye kitari gito idatwara UEFA Champions League garuka UEFA Champions League muri 2015 bayiriko bayiheshwa n'uyu mukoca asanzwe aramutse equipe ya Paris Saint-Germain iswe Luis Enrique uno munsi ni equipe ya FC Barcelona neza no muri La Liga EA bariko baza bivyukiranye ubu nanye baramaze igihe bari mu bihe bibi uno munsi bajokina na equipe ya Napoli banganije mu gihugu cy'Ubutaliyani ubona na president wa Napoli yaje kuba yemerera amafaranga abakinyi miliyoni 10 z'amanyaburaya abakinyi ba Napoli mu gihe bakuyemo equipe ya FC Barcelona ni equipe ya FC Barcelona ubona neza baza kuba bakina harimo n'abakinyi bamwe bari mu mvuna abiswe ba De Jong abiswe ba Pedri so baza kuba bari naho navuga ko abakinyi bafatiye runini equipe ya FC Barcelona hagati mu kibuga navuga ko ugiye kuraba ni equipe ya FC Barcelona nko ariko ikarigwa n'ama equipe yo mu gihugu cy'Ubutaliyani yaragiye kura mu Inter de Milan mwaka weze niye barungitse muri Europa League uriko uravyumva umwaka undi mwaka wahera za Roma zaje ziranabakuramwo za Juventus zirabasezerera ni equipe ya FC Barcelona neza yuko uno munsi bafite akazi kadasanzwe ego revre muri weekend baje barabikora babifashijemo n'umwana Lamine Yamal baza gutsinda igisindo kimwe ku busa bazinda equipe ya Real Mallorca no munsi na equipe
bariko barahura iyi ekipe yo mu Butaliyano, iyi Napoli baza kuba bakina uno munsi. Ni ekipe ubona nayo ko bari kumwe mu ipure rimwe na ekipe ya Real Madrid. Ekipe ya Real Madrid iza kubatsinda ari icyuya ca sesetse. Rero bavuga ko ni ekipe ya FC Barcelona ntibiteho ko baza kuba bari muri Espagne imbere y'abafana, kuko baza kuba bafite akazi kadasanzwe. Twagiye tubona ekipe nka za Porto ziza kubasindira New Camp, tuza tubona ama ekipe agiye atandukanye yaza kuba remonta, yaza kubatsindira iwabo. Rero bavuga ko ni ekipe ya FC Barcelona, bavuga ko no munsi yaza kuba bafite akazi kadasanzwe ku kibuga cyabo. ni ekipe ya FC Barcelona iza kubitana mu mitwe na ekipe ya Napoli. Match ya mbere yarangiye yari tsindo kimwe ku kindi. Novuga ko ari na match ubwabo nka FC Barcelona bashobora kuba baranifinase ko cyane, kuko ari match bakinye urukino rwiza cyane, bakinye ibintu muri rusange bimeze neza, ariko biza kuba byanka haheze hasigaye akanya gato uwitwa Victor Osimhen aza kuba baronka ico gitsindo kimwe. Ariko uno munsi nahiza kuba ari indi match umumenyereza n'abamenyereza babiri nibo banahuye navuga muri match ya mbere, ariko bitandukanye nuko bakinye match ya mbere, kuko match ya mbere yari FC Barcelona abasore babo bari bahari bakwiye, ariko mukuru no munsi baza kuba bakina batagira Pedri Gonzalez ndetse batanagira nande n'uwitwa Frank de Jong hagati mu kibuga. Kuranyumva, ariko baraza kuba bakina nyene, abitwa ba Cancelo baraza kuba bahari, abitwa ba Kubarsi musore nawe amaze imisi ameze neza cyane, baraza kuba bakina bafise Andre Marc ter Stegen, baraza kuba bakina bafise Robert Lewandowski, Lamine Yamal musore kabisa ari mu bicu ameze neza, ashobora kuzana bagatanga nako kazi. Baraza kuba bakina bafise abagiye batandukanye, ariko ni ekipe ya FC Barcelona nayo ibura ry'uwitwa Frank de Jong hagati mu kibuga riraza kuba ari bakorako bitandukanye no kuri ekipe ya Napoli nayo igiye kubihura na FC Barcelona. Ubwo bakina match ya mbere umumenyereza Carzona yari match yiwe ya mbere muri ekipe ya Napoli, yari n'amasaha make ya mbere ashitse kwa Napoli. Amaze kuba nabashikamwo, amaze kuba nabamenyera, amaze kuba na ekipe ashobora kuba natanguza, bafise Mediane nayo imeze neza cyane, maze kubimenyerana. Ndavuga bitwa nivyo uwitwa Zielinski ntabwo arimwo, ntabwo yakuwemwo, ariko uwitwa Andre Frank Zambo Anguissa arahari ameze neza cyane, ba Robotka barahari bameze neza cyane, bamaze n'imyaka igera kuri 3 bariko barakinana hagati mu kibuga. Tereka ko uyu musore w'imbere ndavuga Diwo y'uwitwa Victor Osimhen ndetse n'uwitwa Kivchak Kvaratskhelia basubiye kugaruka kuva Carzona agarutse muri ekipe, ubona ko abasore basubiye kubona ibyo bari mu duheza bari batsinze Juventus, ari mu babyikoreye mu ntoki, ndavuga bitwa ba Carzona nako aba Kivchak Kvaratskhelia na Victor Osimhen, abasore bagarutse bameze neza cyane. Ugashaka ko kurando bita Politano Matteo musore nabona ko yatanguye kuba agirigwa icizere n'uyu mumenyereza witwa Carzona. Muri rusangi ni match za kubitweka ikindi cizere bitandukaniye n'ubundi byari kuba binorosha, ababyari hakiri ryategeko ry'uko igitsindo cyo hanze kiza kuba kinakonta kuri equipe ya FC Barcelona, bari kuza bagaprofita no kwico gitsindo, ariko ubu naho bisabwa umwe mwabo babiri kwaza gutsinda match, kuko match ya mbere bayinganije byumvikana ko bagira baje kuba bakina match igizene isabwa kumwe muri bo atsinda. Nivyo na FC Barcelona za kubiri mu rugo kuri Companies, ariko n'equipe ya FC Barcelona nayo muri no misi gutsindirwa mu rugo navyo ni ibintu bikunze kuba binabashikira, si ibintu bavuga ngo ntibishoboka, bakunze kuba batsindirwa mu rugo. Ariko ni FC Barcelona nibaza yuko ijigashamwe izo nguvu zabo canke izigashamwe ibintu byayo, dushobora kubona FC Barcelona ni karibye, ariko nayo ikaza kuba yinjira muri match iteba, tushobora kubona equipe ya Napoli iza igakora byiza cyane gusumbya equipe ya FC Barcelona. Ni FC Barcelona navuga yuko mu nkino navuga ngo zikomeye bakinye muri La Liga zose barazitakaje. Kwa Real de Madrid baratsinzwe, Girona yarabatsinze, Atletico de Madrid niyo batsinze, mu gihe Atletico Club de Bilbao baheruka kugabura. Muri rusangi FC Barcelona niratwereka ubukomezi ifise iri kirahura na equipe novuga ngo nazo zimaze kuba zifise ico gihagarara. Aho ni muri La Liga, mu gihe muri UEFA Champions League novuga yuko bari mu tsinda rya Royal Antwerp, bari mu tsinda rya hari bari kumwe nande, bari kumwe na Shakhtar Donetsk, yabatsinze retour. Rero muri rusangi Xavi Hernandez imbere y'ibitangazamakuru ati tugomba guhiganwa, ati tugomba gukoresha inguvu, atari kicono bamenyesha ko ntabwo bamfise Joe Xavi Hernandez n'ikipe ya FC Barcelona. Ni Xavi Hernandez navuga ko hariho byinshi amaze kuba afashiye ekipe arishimiriza iki kugira avuge ko atagira ubwo imbere ya Napoli. Ni squad arahara squad afise agaharura performance z'abakinyi bagiye batandukanye, ugiye kuraba nk'uyu
Yamini Yamal novuga ko ari mu bihe byiza ugashaka aba Lewandowski bariko baza batsinda uno munsi baza kubona igisore kikirito ciso Victor Roque turaza kumona mu kibuga uko biza kuba bigenda ko hose kuko ugiye kuraba uno munsi abajuwa Felix baravuye mu mvune barafinya naho baza kuba bari ikibazo kiza kuba kiri hagati mu kibuga kuko De Jong ntisaza kuba ari Pedri saza kuba ari muga nawe arafite kumwe naza kuza kubasubiriza mu kibuga uyu Xavi Hernandez novuga ko ari byo bintu nundi ko ndafatira ko n'umukoci wana kunze abutanga interview cyane akunze kuba avuga imbere y'amamatch akavuga ati je nzogerageza gukora ibi nibi hariho ibikunda hariho n'ibindi biza bigapfa ni Xavi Hernandez ubona neza yuko ariko aragerageza kuba ategura ekipe yiwe ya FC Barcelona kugira ikundikaze kuba aronka umusaruro mwiza hagati mu kibuga kaza kuraba uno musi ekipe ya FC Barcelona baza kuba baje bari motive ko muri weekend baje kuyacura novuga naco ko iza kuba ari up ikomeye kuri ekipe ya FC Barcelona baza kuba bakirira imbere y'abafana ba y'abakunzi ba FC Barcelona rero novuga ko ni ekipe ona nayo nyene ko yari kumbe kuba yashika muri kimwe cya kane gishica nyuma kuko imyaka ibiri yose heze FC Barcelona hari kigenda yoroherwa nagomba muncire kuri kano kantu ngira ndababaze umumenyereza Xavi Hernandez uno musi ntarashobora kubagira amahitamwo hagati y'uwo bita Inigo Martinez ndetse n'umwana muto Pau Barsi naco kibazo navuga ngo cyaje gushika no ku munsi wejo hariko haravugwa ku binyamakuru kuva kuri Zamundo Deportivo ko nubu kugera ku munsi wejo atari bwatore hagati y'umukinnyi ashobora gutanguza imbere ya Napoli muri probable lineup ndabonye uwo bita Inigo Martinez mu gihe bishobora guhinduka tukabona umwana muto Pau Barsi hagati mu kibuga naho twabonye muri weekend mu gihe bariko bahura na Mallorca umwana muto wita Fermin Lopez yinjiye mu kibuga hagati mu kibuga agarukana ya Mohar mu gihe no musi twabonye ahagarukanye umusaza wo bita Sergio Roberto n'umukinnyi atari karakoreshwa n'umukinnyi no musi atamwanya afise ugacumuzana ku rukino Rwande bagiye guhurana na Napoli bafise trio hagati mu kibuga y'abazambo Angwisa bafise trio hagati mu kibuga ya Robotka bafise muri rusange ikipe ya Napoli uno munsi ni ikipe inywanye ku mpande zose eske uno mumenyereza uno mukenyero wa Xavi Hernandez na bano basore ashoboye kubakoresha niwo novuga ngo baza kuba bamukura imbere ya Napoli bamuhe iyo qualification yo kurengana muri quart de finale novuga ko Xavi novuga ko nabamaze kubamenyera ekipe ya FC Barcelona nubwo novuga ko bitagiye bimwerera neza nkuko bari babishaka agomba ko twara UEFA Champions League kuko Ndaswa UEFA Champions League ari umukinyi 2015 bari bakeneye kubona yitwara ari umukoca mu nubwo mbona umenga bisa nk'ibigoye n'ibindi no gushoboka biranagoye gose n'ivyo nakunda kugiye kuraba ekipe ya FC Barcelona karaba ibihirimwo yego birashoboka mugabo ni ibintu bigoye kuko uravye ukungene ba position ekipe ya FC Barcelona irimwo biragoye kuza kuvuga ngo ekipe ya FC Barcelona gashobora gutwara Champions League no mwaka mugabo novuga ko kuza kwizera Sergio Roberto hagati mu kibuga ni Sergio Roberto novuga ko afise experience muri equipe ya FC Barcelona numukinyi novuga ko naye yagiye atwara Champions League kumwe n'aba ba Xavi na ba Messi na ba Iniesta arakiduga avuye muri La Masia numukinyi novuga ko afise experience kandi n'umupolivara ashobora kina kuri kabiri ashobora kina hagati mu kibuga ashobora no gukina imbere arashaka kuba mwifashisha bivanye na match agiye kuba kina match zo kwa kina na Napoli ni match za kubikomeye haraba hakenewe n'abakinyi bafise experience muri UEFA Champions League bene novuga ko nurukino je kubwanje nurukino novuga ngo haza kuba hatsindiye kuko biragoye uno musi yaba Napoli iza kuza ivuga ati twe dukeneye qualification yaba FC Barcelona kuza ivuga ati nkeneye qualification ugiye kuraba ubuherutse twabona ko Real Madrid za gusinda Leipzig i Santiago Bernabeu uki match yagiye kubirangira igisindo kimwe kindi nari yaribona kurikira hembe bariko bacira ukonda muri rusange ndabona ko yaba ekipe ya Napoli yaba ekipe ya FC Barcelona na ma ekipe agiye kubahura kandi sinaryo ryambere ahuye ekipe ya Napoli maze kubisezeramwo Barca kandi Barca twabona yari ya ekipe yari ifise abakinyi b'ibitinyiro igihe ubwo ekipe ya Napoli yasezera ekipe ya FC Barcelona na ekipe ya FC Barcelona yari kirimo abitwa ba Leo Messi yari irimo abitwa ba Luis Suarez abasore bagiye batandukanye bari bahari ba Sergio Busquets ba Busquets bari bagihari bameze neza cyane nizera yuko nabo
barabizi yuko imigwi yo mu gihugu c'Ubutaliyano ni imigwi ikunze kuba inababangamira, ni imigwi ikunze kuba nayo itanga iyo challenge, ikunze kuza inabereka yuko nayo ubwayo ishobora kuza igakrea iyo surprise cyangwa igakrea ico kintu batari biteze ko conaba, bakabona kuba bonasezerera iyindi migwi yitwa ko inakomakomeye. Nivyo mugenzi wa Angelique yareka aravuga ati ubarutse twabonye equipe ya Leipzig iza kuri Santiago Bernabeu, abantu benshi bari bazi ko Real Madrid igira itsinde vyoroshe, ariko biza kuba binarangira match atamuntu numwe yari yiteze yuko equipe ya ndavuga equipe ya Real Madrid atari umwe yari yiteze yuko yoza guhura n'ibibazo yarije kubihura imbere RB Leipzig, kuko match yaje kubihera ndabwo bita Andri Runini kabisa, iyatahabera amagabo ndetse n'itwa Antonio Rudiger twari kuba tuyagayana. Ni mugiye ku munsi w'uno munsi ni equipe ya Napoli iza kubitana mutwe na FC Barcelona, nivyo muri match yarebanganije, ariko utibagara yuko kunganya baba bisubiye kubashira regalite, kuko nkuko natangwe ngo ndabivuga igitsindo cyo hanze cyakuweho. Rero navuga kuri ku mikenyero witwa Xavi Hernandez, nivyo je ndabona ko witwa Sergio Roberto ntabwo bikwiye kwaza kubatangutwa mu kibuga, kuko umusore ndabifatira kuki umusore nivyo n'umusore ameze neza cyane iyo ari muri forme canke yamaze iminsi ari karakina, araza gatanga nico cizene ndetse n'iyo experience abafise, kuko amaze imyaka myinshi muri FC Barcelona kandi yakinanye n'abasore bagiye batandukanye, ariko waza kuraba imyaka na yafise cyangwa kuraba n'ikibazo yaravuyemo ko n'umusore avuye mu mvune. Nivyo ni kapiteni wa FC Barcelona, ariko waza kuraba avuye mu mvune witwa Sergio Roberto, nibaza ko kuza kumushiramo kuri match capitale nk'iyi match iri kiravuga ati ni match y'ugupfa no gukira hagati ya FC Barcelona ndetse na equipe ya Napoli, kuza gushiramwo umukinyi nawe nibaza ko ataraba physically fit, ibiraza ko binatanga ikibazo hagati mu kibuga mugeza kuba ari kumwe agongana na Mediane nayo isanzwe inamenyeranye kandi maze nyine igihe kinini iri kiyakinana, ndavuga bitande witwa Zambo Anguista ndetse n'uwitwa Robotka Jema nabaje bagashiramwo uyu mwana akiri muto, ndavuga bita Fermin Lopez cyangwa bakagaruka no bita Oriol Romeu cyangwa n'ubundi mu gibugo hagati nk'umukase bakaza bagashira wo bita Andreas Christensen amaze kubona bitawe ibyo baba barimo, biraza ko binatanga ico bifashije nabyo muri equipe. Mu gihe muri defense ndavuga kwitwa Inigo Martinez twitwa Kubarsi, ni Kubarsi amaze kuba twereka yuko amaze kubagira iryo shaka ryo gukina cyangwa amaze kuba yerekana go rwego gugomba gukina izo match zigiye zinatandukanye muri equipe ya FC Barcelona, ariko nawe ukajuza kuraba eske match bagira bakine eske iri ku rwego rwitwa Kubarsi, eske tension ya match iri ku rwego rwitwa Kubarsi, mu gihe tuzi yuko uwitwa Paul Gubaski afite imyaka igera kuri 17 yonyene 16 uranyumva. Mu gihe afite imyaka nk'iyo umwana akiri muto nk'uwo uraza kubishiramo uraza kubishiramo bita Lamine Yamal, eske biraza kuba bigenda gute? Abo bana baraza kuba bamenye ingingo zo gufata mu gihe tuzi ko turi muri UEFA Champions League. Achoje naco kibazo gica kiza, eske Kubarski araza kuba amenya ati ndaza kuba nsohoka kuri uwo ruhande cyangwa ndaza kuba nivyo gukomunikana communication yawe na Ronald Araujo ni communication imeze neza cyane. Eske iraza kubibandanya imera neza mu gihe tuzi ko ari match ya tension hagati ya FC ya Napoli ndetse na equipe ya FC Barcelona,